kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, mewakili Majelis Jemaat GBKP Runggun Kebayoran Lama, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas pena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Si pemena berita PWG, Pra dan Pekan Doa tahun 2025. Sesuai ras kalender gereja tahun 2025, ilakoken kebaktin pra ras Pekan Doa alu jadwal i bas hari Kamis seh Sabtu, tanggal 29 seh 31 Mei 2025, kegiatan berdoa di rumah masing-masing. Hari Minggu, tanggal 1 Juni 2025, pembukaan Pekan Doa silakoken secara onsite i gereja. I bas hari Senen seh hari Jumat, tanggal 2 seh 6 Juni 2025, Pekan Doa silakoken secara online ntah pe Zoom meeting. E maka i bas hari Sabtu, tanggal 7 Juni 2025, silakoken penutupen Pekan Doa onsite i gerejanta. Bahan ras jadwal petugas Pekan Doa banci sinen bas momota. Berikutna, Perjamun Kudus penutupen Pekan Doa tahun 2025, warta si peduaken. Sebagai penutup pra ras Pekan Doa tahun 2025, ilakoken perjamuan kudus ntah pe lakoken persadan si badia, lakon persadan si badia, si ilakoken i bas wari Minggu, tanggal 8 Juni 2025, i bas ibadah si pertama ras kedua. Berikutna, berita Mamre, Moria ras Permata. PA gabungen telu kategorial, Mamre, Moria ras Permata, ilakoken i bas hari Sabtu, tanggal 14 Juni 2025. Waktuna pukul 07.00 WIB. Tema, support system. Nats i bas Keluaren 4 ayat 27 seh 31. Si maba firman, e me kap pendetata, Pendeta Doktor Agustinus Ginting Manik. Tuan rumah, i bas Moria Jawab 4, Mamre ras Permata. I bas Masmur 51. Mari bengket kita ku bas pertoton, maba kerina kecibal geluhta i bas kita ngaloken padan ras perkuah ateNa. Ninta sekalak-sekalak i bas ukurta, "Ngaku aku, o Tuhan, megati aku eraru ate i bas ndalani perbeben geluhku. Megati pe la aku saber i bas nimai penampat si ipadankenndu. Genduari, salah lepakku enggo kugejap, dosangku pe rusur kuinget. Erdosa kal aku man bandu, sabap kubahan si jahat i bas matandu, janah kinilabujurun kulakoken i bas geluhku. E maka patut kal min aku iukumndu, mekuah min atendu kempak aku. Ridi min aku, maka masap kejahatenku, urasi min aku, maka masap dosangku." Amin. Mari sipindo pengelemi dosa man Dibata alu ngendeken Kitab Ende-enden 377, bagin si pemena ras si peduaken. Asa bancina perpulungen ipindo tulis. Seh kita ku berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, nina, "Andiko buena kiniulinndu si isikapkenndu man si pemuliaken kam. Kerina kalak meteh kai si ilakokenndu man kalak si cilinggem kempak kam. Ibunikenndu ia i bas adep-adepenndu nandangi pertakin kalak jahat. Ibunikenndu ia i bas pemunin si sikap nandangi imbang-imbangna si perancuk-ancuk. Pujilah Tuhan, andiko belinna keleng ate si icidahkenNa tupung aku ikepung dingen iserang imbang. Mbiar aku tupung e, janah kurukur ningku, aku enggo ipelawes i bas adep-adepenndu nari, tapi enggo ibegikenndu pemindonku tupung aku erlebuh mindo penampatndu." Masmur 31 ayat 20 seh 23. Mari sipuji ka Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemina, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 276, bagin si pemena ras si peempatken. Perpulungen banci kam kundul. Ope kita ngoge Kata Dibata si pemena, si dengkehken lebe saksin pujin i bas PJJ sektor Elman 3 nari. Ibuat i bas Ketangkasen 3 ayat 14 seh 22. Ketangkasen 3 ayat 14 seh 22, tah pe Wahyu i bas bahasa Indonesia. Iogeken kami sada tunggal bagenda nina Kata Dibata. Man malekat perpulungen i Laodikia, suratkenlah bagenda: Enda me berita i bas si Amin nari, saksi si tutus dingen bujur, ulu kerina si enggo ijadiken Dibata. Kueteh kai si enggo ibahanndu, kueteh maka mbergeh pe lang, mbergeh pe kam lang, janah melas pe kam lang. Ulin min kam mbergeh ntah melas. Tapi perban kam mbernge, melas pe lang, mbergeh pe lang, kuutahken kam i bas babahku nari. Ikatakenndu, "Bayak aku, janah terus tambah kebayakenku, e maka labo aku kurang kai pe." Tapi si tuhuna, la itehndu maka musil nge kam, janah ceda kal ate kalak ngidah percibalndu. Kam musil, pentang, dingen manjang-anjang. E maka kukataken man bandu, tukurlah emas i bas aku nari, emas tulen, gelah kam bayak. Tukur pe uis si mbentar man pakenndu, guna nutupi ulandu si manjang-anjang, si man kemelanken e. Bage pe tukurlah salep mata guna tambar matandu, gelah kam erpengidah. Kalak si kukelengi kuligas ras kuajarken, e maka tutus janah jeralah. Nehenlah, aku tedis i lebe-lebe pintu, janah kutuktuk. Adi lit kalak megi sorangku, jenari italangina pintun, bengket me aku ku bas rumahna, jenari man aku ras ia, janah man ia ras aku. Kalak si menang kuatangken kundul i bas aku i kursi kinirajanku, Bagi genduari aku enggo menang, kundul aku ras Bapangku i kursi kinirajanNa. Adi lit kin cupingndu, begiken kai si ikataken Kesah Dibata man perpulungen-perpulungen. Seh jenda Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari sibegiken Kata Dibata, sope sialoken Kata Tuhan radu ras kita, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Meriah ukur kami, Bapa, sabap keleng lias ateNdu si enggo mpersadaken kami i bas rumah pertotonNdu, i bas minggu si pemena bulan si peenemken tahun 2025 enda. Kerina kami lit i bas mejuah-juah, la kurang kai pe. I bas minggu Eksodi enda, Tuhan, ate kami ngataken bujur, sabap igejapken kami penemani, pengkawali dingen pemasu-masu Tuhan tetap seh man kami. Janah seh me enda paksana ate kami megiken sada bagin kerna Kata Tuhan. Mari Kesah Si Badia si ngajari kami, si peangkaken KataNdu man kami, segelah iangka ierti kami, janah kami pe banci jadi pelaku arah kebenaran KataNdu. AnakNdu si dem keterbatasen pe pengasup Kam ia, janah Kam si mengendaliken kerina keterbatasen kekurangenna, janah gegeh Kesah Si Badia si pengasup anakNdu guna nuriken sura-sura Tuhan man kami kerina. Ngerana dage Kam Bapa, kami enggo sikap megiken KataNdu. I bas gelar Yesus Tuhan, reh kami mindo penampat man baNdu. Haleluya. Amen. Amin. Kata Dibata si seh man banta i bas minggu Eksodi enda ibuat i bas Masmur bindu 88, iogeken kita secara antifonal. Kami kerina si diberu ayat ganjil, janah kam kerina si dilaki ayat genap. Masmur 88 ayat 1 seh 10, mari radu ras kita ngatakenca Masmur Daud. Sura-sura ni pusuhna isehkenNdu, pengembena iberekenNdu. Ipindohna kegeluhen, cara iberekenNdu man bana. Lebih asa si e, geluh si la erkeri-kerin pe iberekenNdu man bana. Pasu-pasuNdu ngarak-ngarak ia, dingen i bas adat-adatNdu malem ate kalak. Terjeng jenda Kata Dibata si seh man banta. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus, Shalom. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina. Bage pe kam kerina perpulungen si bas rumah, isapa kami kam mejuah-juah i bas minggu Eksodi enda. Erpalasken sada tema, bagi ende-enden man telu ndai, dengkehken min pingko-pingkoku. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Adi kita ngerana kerna Minggu Exodi, enda desken sada momen tah pe sada waktu perenungen i bas kalender gerejanta, i ja peristiwa kenangkiken Yesus ku surga ras nusurna Kesah Si Badia, enda Minggu Exodi. Jadi istilah enda ibuat i bas Masmur 27 ayat 7. Janah minggu enda ngajuk kita guna nginget kuga janji Tuhan, kuga penemani tah pe penantian para murid paksa Yesus nangkih ku surga. Janah i bas si e me uga kalak enda nginget i bas masa-masa penantian, maka i je ajar-ajar para murid lit i bas ketegangen, perpisahan ras janji kerehen Yesus arah Kesah Si Badia. E maka i jenda me siidah uga i bas suasana spiritual, i bas suasana kiniteken, i bas penantin e, Minggu Exodi jadi perenungen man bandu ras man bangku selaku kalak si tek, segelah kita tetap teguh di dalam doa, di dalam iman, meski melihat jawaban dari Tuhan belum ada. Tapi kita yakin dan percaya, janah i je perlu kita ertoto. Di situlah kita diajak bagi GBKP menaken wari Kamis ndai, kita ertoto kerina i rumah. Janah menaken berngi enda silakoken pekan doa sedoni erpalasken tema, Ertoto Kerna Persadan. Selama sada minggu, menaken minggu ilakoken secara tatap muka ras terakhir, janah wari Senin seh wari Jumat ilakoken secara Zoom meeting. Jadi la lit alasen man banta, la kita ikut muat bagi, sebab dari rumah juga kita bisa bersama-sama beribadah di dalam pekan doa. Jadi kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, doa sebagai wujud komunikasi, sebagai wujud relasi kita ras Dibata. Jadi toto e la terjeng praktek keagamaan, tapi menjadi bagian integral i bas berbagai tradisi budaya ras religius. E maka penelitian nuduhken bahwa praktek doa yang konsisten dapat nampati sesekalak guna mengelola tekanan psikologis. Ya, bisa nampati sesekalak dalam tekanan psikologis, ngurangi aru ate arah toto e. Bage pe, arah toto e banci ka menstabilken emosional kita. Umumna, adi kalak si tutus ertoto, rawe pe kurang, emosi pe tertata. E maka nendu kari rumah pasangenta anakta. Jelas e. Adi tutus ertoto, setia dalam berdoa, emosional e pe tertata. La asal empet-empet bage saja, la asal keluar saja, la bage. Tertata dengan baik. Jadi kekelengen Tuhan, jadi doa nina kin sekalak Mahatma Gandhi, doa seharusnya menjadi kunci di pagi hari dan menjadi gembok di malam hari. Itulah arti doa yang menggambarkan kuga kin peran toto e selaku penuntun i bas kita nggeluh i tengah doni enda. Adi kita tutus i bas ertoto, setia i bas ertoto, mereken ketenangen, janah pe tuhu-tuhu dinamika kegeluhen si man alanken e pe ngasup kita baik si la bagi ukur, bage pe si bagi ukur. Senina ras turang, lebih bagus pe ikataken arah temanta, dengkehken min pingko-pingkoku bagi ende-endenta. Dengarkanlah seruanku. Jadi doa labo sekedar ungkapan emosional, tapi i je wujud, ya, pernyataan iman si muncul yang lahir dari relasi yang mendalam antara manusia dan Allah. Jadi, ioge kami sada buku saat teduh nina, khususna man banta orang tua si lansia, umumna mon-mon jam 3 e enggo kita medak. Tanpa kita sadari, apakah kita mau ke kamar mandi atau apa, kita akan terbangun. Adi kita peka, Tuhan menyuruh kita lansia, berdoalah. Ambillah waktumu berdoa kepada Tuhan. Sekalipun hanya 5 menit, 10 menit, atau 2 menit, berdoalah kepada Tuhan. Adi kita peka ya, kalau kita memang setia dalam berdoa, maka rusur adi ku dokter kita, gua maka rusur aku medaknya. Bicara ciri-cirina. Dan di situlah Tuhan mengingatkan kita, berdoalah, berkomunikasilah. Kita ingat bagaimana Yesus saat pagi-pagi benar, subuh. La katakenna jam piga. Subuh e mulai kin jam 1, tapi jam 2, jam 3, enggo subuh e. Yesus juga berdoa di pagi subuh. Di situlah kekuatan itu, di mana semua pada tidur, pada istirahat. Tapi anak-anak Tuhan berseru memanggil nama Tuhan. E maka sikataken, dengkehken pingko-pingko. Karena itu menjadi kekuatan bagi kita. Kekelengen Tuhan, adi ndai ibabai kita arah invokasi. Kenca bage nina Tuhan, adi enggo genep 70 tahun kam i Babilon, kuperdiateken me kam dingen janjingku pe kusehken, maka kubaba kam mulih ku taneh. Ya. Jadi, arah invokasio enda, kita ibabai. Kita ibabai uga kin situhuna kerna Nabi Jeremia ngerana man bangsa Israel, si kin bangsa e paksana i taneh Babel. E maka nina Tuhan, 70 tahun kam lit i bas taneh pembuangen, i bas taneh keterasingen. I jem kam kebenen tanah air, janah lit kam i bas situasi si banci erbahanca turah bas pusuhndu, nungkun kam. Lit denga nge Tuhan e tah ku terang. Ya. Janah konteks enda, kata Dibata ngerana man Jeremia sebagai jawaban ilahi si kin tidak selalu sesuai dengan harapan langsung manusia, sebab momen ertoto kita bagi si ketep cine kita, si ketep jemi, si dat nanamna. Kepeken toto enda tidak selalu seperti itu. Lit ka nge enda prosesna, lit ka nge enda waktuna. E maka nina Dibata jelas i bas invokasi enda 70 tahun. Adi sekali enda kami tubuh anak ndai 1 Juni 2025, 70 tahun lagi. Tahun piga me kak ndai me? 2095 me. Maka Dibata mulihken, enggo saitun bayi baru tubuh ndai. Maka Dibata megiken pingko-pingko. Maka Dibata megiken penderkuhta. Jadi kekelengen Tuhan, tentu i je, di sinilah kita melihat kuga seruanta, bagaimana seruan iman kita akan teruji oleh waktu dan realitas. Dibata megiken, janah Ia pe njabap sue ras waktu Tuhan, labo waktuta, keluarga lamang. Ula kari waktuta teta. Adalah waktu Tuhan. Waktu Tuhan itu tidak sama dengan waktu kita. Sebab sekali erkemesah man Tuhan banci 70 tahun dekahna man banta. Bage ia. Itu adalah waktu Tuhan. Jadi yang dituntut di sini adalah kesetiaan, kesabaran, kekuatan dalam kita berdoa, dalam kita menanti kapan kita dipulihkan. Dan Dia di situlah membentuk, memurnikan setiap orang yang diproses oleh Tuhan. Jadi tuhu-tuhu teks invokasio enda mpeteguhi kinitekenta. Maka i bas kerina pingko-pingkota, setiap permohonan, meskipun terasa lama dan juga bahkan diam, tapi Tuhan tetap bekerja i bas ketepatan waktu Tuhan. Jadi, arah toto, ya, doa bukanlah tentang mempercepat jawaban. Ya, ula kari kak arah toto, ibu apa yang betul jawaban tu, ya, lang. Jawaban tu itu adalah otoritasnya Tuhan, ya. Otoritasnya Tuhan. Tetapi arah toto e mpebagesi pengarapen ras kinitekenta i bas perdalanen iman. Ya, bahwa dikatakan memperdalam pengharapan dan kesetiaan kita dalam perjalanan iman. I je icidahken. Jadi, adi kami ngataken Invokasio enda itekankenna, erdame ras sura-sura Dibata. Amin. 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 Kataken kiri kananndu, salami. Erdame ras sura-sura Tuhan pemandi. Jadi ula sura-surata si baba ya. Sura-sura Tuhan. Iya. E maka kataken kai sura-sura Tuhan, jadilah padaku. Jadilah. Labo sura-sura KBL, tapi sura-sura Tuhan arah GBKP KBL. E maka si peduaken i bas pengogen, i bas ketangkasen. Enda lit ikataken ndai surat ketujuh dari Kristus si itujuken man perpulungen Laodikia. Enda kota enda kota makmur i bas Asia Minor, si kin terberita sebagai pusat perbankan, industri tekstil, janah sekolah kedokterenna luar biasa. Jadi secara ekonomi luar biasa kota ini. Janah i bas surat enda me iperkenalken Kristus dirina sebagai Amin, saksi yang setia dan benar. Enda ia arti Amin. Permulaan dari ciptaan Allah si kin merupakan sebuah pengakuan otoritatif bahwa apa yang akan disampaikannya adalah benar. Kai si turiken i bas ketangkasen enda e maka benar, banci terteki, janah uluna, sumberna adalah yang disampaikan oleh Allah sendiri. Ya. Jadi, alu bage gia muncul sada teguran keras. Man ikataken i jenda bahwa kondisi spiritualitas perpulungen Laodikia enda igambarken desken suang-suang tuhu. La melas, la mergem. Enda teguran, suang-suang tuhu, alias tidak panas dan tidak dingin. Jadi metafora enda sangat kontekstual. Nginget letak geografis Laodikia di antara Hierapolis yang terkenal dengan mata air panasnya. Me bage. Dan Kolose dengan air dinginnya yang menyegarkan. Jadi kondisi suang-suang kuku nuduhken iman si pasif. Kiniteken si pasif, suang, tidak berdaya, tidak menghasilkan dampak nyata, la lit side effect-na, tidak ada dampaknya apa. Enda ikataken perpulungen enda. Jadi, i jenda me itegur perpulungen enda. Sabap dalam ilusi rohani mereka umumna merasa kaya. Uga kapndu la kapndu hebat kapna, bayak. Ia adalah pusat perbankan. Bahwa dikatakan industri tekstil dan juga sekolah kedokteran yang luar biasa. Jadi, bas hal materi, ia la kekurangen. Tetapi kai nda i jenda ikataken bahwa di mata Kristus mereka miskin secara spiritual. Miskin i bas kiniteken, buta secara rohani, manjang-anjang i bas kiniteken. Telu enda igambarken oleh kitab Ketangkasen enda. Maka ndai ikataken miskin secara spiritual, la pengidah, buta secara rohani, manjang-anjang dalam kehidupan iman. Bas erkiniteken. Tapi i bas keleng ate Kristus, la saja surat enda menegur, tapi pe kitab Ketangkasen enda mereken solusi si penuh makna yang simbolis. Ertina, maka ikataken ndai, membeli emas yang dimurnikan dengan api. Tukurlah emas murni, ya, alu api. Sebagai gambaran kekayaan iman yang sejati. Kinibayaken kiniteken si sejati. E maka si peduaken pakaian putih, enda menutupi aib rohani, dan minyak untuk mata sebagai lambang pencerahan batin yang sejati. Jadi enda masalahna, enda solusina, bage iban Dibata. Enda ikataken i bas surat enda ndai. Jadi, alu bage Yesus ngataken yang sangat personal dan menyentuh hati. Maka nina, "Lihat, Aku berdiri di muka pintu dan mengetuk." Nen, Aku cinder, Aku berdiri di depan pintu, janah nuktuk pintundu, nina. Nina, tuktukna pintunta. Labo pintun rumah, tapi pintun pusuh peratinta, ituktuk Dibata. Aku berdiri di muka pintu dan mengetuk. Janah enda me penenahken Dibata yang tidak hanya berlaku bagi perpulungen Laodikia, tapi pe juga berlaku man perpulungen sepanjang masa, maka Kristus enggo nuktuk pusuh peratenta pribadi lepas pribadi. Janah menanti agar kita pe sibegiken ras sibukaken dirita, sebab kita pe banci ersekutu, ertoto, ercakap-cakap, berelasi ras Tuhan e. Janah bagin enda mere pembaliken, maka nina, rusur kal manusia berseru agar Tuhan mendengar doa mereka. Tetapi i bas Wahyu 3 enda, justru Tuhanlah yang mengetuk dan memohon agar manusia mau mendengarkan suara-Nya. Ndai me enggo babai kami, jam 3 lansia mon-mon pemedak me bage. Jem situhuna Dibata nuktuk pusuh peraten lansia. O lansia, totoken anakndu. Totoken kelang, totoken kempun, totoken ente, totoken perpulungen, totoken panditan, pertua diaken, kerina. Em situhuna. Tuhan mengetuk pintu hati kita, ate kami la kami, kami lansia saja. Kerina perpulungen me bage. Sama monika waktuna kita ku toilet ateta. Hanya misalnya 3 detik ataupun berapa, 1 menit. Bujur Tuhan, medak aku. Sope kulanjutken pertunduhku, ertoto aku, Tuhan. Ertoto aku. Ambil aja, mungkin 5-10 kalimat aja. Tuhan, tunduh aku ya, kuendesken geluhku bandu ninta. Me Dibata pe. Moria kami ndai luar biasa. Sanga ia mulih toilet nari pe ingetna aku, maka pasu-pasu lah luntur kaya, seh kali jam 6 pagi-pagi, ku kaya erdakan. Me bage. Bage pe Mamre. Supaya dengan demikian jelas kai ikataken ndai i jenda. Bagaimana kita mendengar suara Tuhan mengetuk pintu hati kita. Jadi kekelengen Tuhan, jadi ertina, adi sinen i jenda i bas pengoge adalah sitekanken megiken sora Kristus. Ya, mendengarkan seruan Kristus. Amin. Amin. Kataken kiri kananndu. Megiken sora Kristus, teman. Sibegiken sora Kristus e. Mon-mon arah angin, mon-mon arah udan, mon-mon arah pinakit, mon-mon arah perbeben, mon-mon arah ekonomi, ras si debanna, i je Dibata ngerana man banta. Bagaimana Laodikia? Tapi Tuhan memberikan solusi. Apapun masalah pergumulan Bapak Ibu, kita yakin Tuhan memberi jawaban. Amin. Amin. Emang kita bengket ku bas khotbah, sentabi kal. Adi ndai sioge i bas pengogen enda, la sue iakap kami. Sebab nina i jenda, Masmur 88, erlebuh mindo penampat. Enda Masmur anak Korah, ende-enden pengajaren Heman kalak Esrahi. O Tuhan Dibata si Engkelini aku, gedang-gedang wari aku erlebuh man baNdu, janah tupung berngi reh aku ngadap man baNdu. Ya. Jadi begiken min pertotonku, dengkehken min pingko-pingkongku. Enggo besur aku ngenanami kiniseran, kematenku enggo ndeher. Enggo aku bali ras kalak si nandangi mate, kerina gegehku enggo bene. Aku itadingken i tengah-tengah kalak mate, bagi kalak si terbunuh terdang aku i bas kuburen, desken kalak si lanai pernah iingetndu, aku enggo siram ras penampatndu. IambekkenNdu aku ku bas lubang si mbages, ku bas kelbong si mbages dingen gelap. Aku rawaindu, idehkenNdu aku, e maka geteng kal aku, itamburi galumbang. Teman-temanku ipedauhna i bas aku nari, ibahanNdu maka ciga atina man bangku, terkepung aku lanai banci pulah. Gelap matangku perban kiniseran e. Gedang-gedang wari erlebuh aku man baNdu, o Tuhan, janah ku ertoto kuangkat tanganku. Jadi sentabi kal bahwa si siogeken kita ndai la e bahan khotbah. Jadi enda si tuhuna kal, iogeken kami kan. Jadi i bas bahan khotbah enda, Mazmur 88 enda, desken sada Mazmur yang unik, ya, si lit i bas 150 kitab Mazmur. Jadi, biasana adi Mazmur ada pujian dan juga ada pengharapan. Tetapi i bas Mazmur 88 enda adalah ratapan. Umumnya si kin berakhir dengan pengharapan atau pujian, tapi enda berbeda. Bahwa Mazmur 88 ini sepertinya nada dalam keputusasaan. Dari awal sampai akhir. E maka muncul sada penungkunan secara teologis dan pastoral yang mendalam. Apakah Tuhan tetap hadir di dalam keheningan. Hadirnya Dibata i bas keheningen. Apakah kiniteken masih mungkin diungkapkan arah penderkuh, arah ratapan, si kin la lit ujungna arah puji-puji? Jadi perpulungen Tuhan, Mazmur 88 enda, e me kap bagi Mazmur ratapan pribadi. Ratapan individu. Secara struktural, Mazmur enda, adi si bage ndai, ayat 1 seh 10, ayat 1 ras 2 seruan pembuka kepada Tuhan. Seruan pembuka kepada Tuhan maka nina ndai, "O Tuhan Dibata si Engkelini, aku gedang-gedang wari, aku erlebuh man bandu, janah tupung berngi reh aku ngadap man bandu." Jadi jelas, gedang-gedang wari aku erlebuh, janah reh aku ngadap man bandu i bas berngi. Saat pagi hari dan malam hari, sesuai dengan Mahatma Gandhi ndai, me begitu. Bahwa pemazmur di sini datang berdoa, berseru kepada Tuhan. Si peduaken e me kap ayat 3 seh 7. Maka ikataken, "Begiken min pertotonku, dengkehken min pingkongku, enggo kusur aku ngenanami kiniseran, kematengku enggo ndeher." Bahwa ayat ini adalah deskripsi mendalam kerna penderitaan janah deherna kematen. Enggo me ndeher kematen ndai reh man bangku, bage kira-kira penderkuh, pertoton, ratapan daripada pemazmur. Dan yang ketiga, alu rawandu idengkehkenndu aku, e maka getem kal aku itamburi galumbang. Jadi si peteluken enda ikataken i jenda keluhen, uga keterasingen, ya, keterasingen sosial, maka pemazmur i jenda iakapna ia enggo itadingken Dibata. Jadi bait 1, 2, dan 3 benar-benar pemazmur dalam situasi yang berat. Dia merasa sendiri, dia merasa ditinggalkan, dan dia ada dalam titik nol, seperti tidak ada lagi harapan untuk ke depan. Jadi senina ras turang, maka tentu i jenda tuhu-tuhu ikataken ndai i jenda, ia la ertoto dari tempat yang terang ras pengarapen, tetapi dalam kegelapan si meliputi jiwanya. E maka isinen i jenda, dunia orang mati, lubang kubur, aku dianggap seperti orang yang tidak lagi Engkau ingat. Enda kerina ituriken oleh pemazmur. Artinya membangun gambaran tentang kehancuran dan keputusasaan secara total. Enda si nalami pemazmur. Janah pemazmur tidak hanya menyampaikan penderitaan, tapi mengekspresikannya. Bagaimana kehidupannya berada pada batas ambang antara kehidupan dan kematian. Jadi antara kematen ras kegeluhen. I je situasi pemazmur paksa si e. Jadi i bas konteks Ibrani, maka enda bentuk ratapan memperlihatkan bahwa ekspresi iman tidak selalu optimis. Ya, ekspresi kiniteken la selalu i bas optimis atau penuh pujian kadangkala, tetapi iman justru mewujud dalam bentuk protes yang jujur terbuka di hadapan Allah. Mazmur i jenda me jujur, enda me si kualami Tuhan, enda me si kuhadapi Tuhan, enda me si kualami Tuhan. Aku bagi kalak enggo mate, temanku pe lanai bo diatena aku, ras seterusna, ras seterusna. Jujur dia. Dia jujur kepada Tuhan, mengungkapkan isi hatinya. Tulkaskenna kerina perbebenna man Dibata. Jadi senina ras turang, e maka kiniteken si tuhu-tuhu la rusur ngerana kerna bersinar terang. Tapi lit kam paksana kita merintih dalam gelap. Sehingga hal enda banci sigarisbawahi, iman yang jujur dan manusiawi. Itulah isi daripada Mazmur 88 enda. Bahwa dia realitas iman yang jujur dan sangat manusiawi. Jadi, i bas kegeluhen pertendin, lit paksana terang pengarapen seolah redup. Tapi kehadiran Allah jauh terasa. Enda me si rasaken pemazmur enda ndai. Jadi tentu Mazmur enda nuduhken berseru kepada Tuhan dari tempat yang gelap bukanlah tanda kelemahan iman. Ya, labo berarti pemazmur la erkiniteken. Melainkan i je wujud kinipangen, keberanian untuk tetap bergantung kepada-Nya ketika semua rasa logika tidak lagi mendukung. I ja secara akal sehat lanai mendukung ia. Tapi i je muncul bagaimana keberanian, uga pemazmur berseru, mewujudkan, menunjukkan bahwa secara logika tidak mungkin, tapi i je tuhu-tuhu icidahkenna kinipangenna, erlebuh ia mido man Dibata. Janah di balik ratapan yang sunyi dan keheningan menyakitkan, terdapatlah i je kiniteken, kepercayaan yang dalam bahwa Allah meski tampak diam, tapi sungguhnya labo Ia tuhu-tuhu nadingken kita. Dia tetap ada bersama dengan kita. Jadi, iman seperti inilah si akan membentuk kedewasaan spiritualitas. Ya, karena iman ini bukan lahir dari kenyamanan, melainkan dari pergumulan dan perjuangan yang tidak pernah menyerah. Tek kal aku, hidup kita ini tidak fine-fine saja. Labo bagi dalan tol bebas hambatan. Satu dari tol pe banci ka macet, beda ke. Hidup orang Kristen juga penuh dengan kemacetan, tantangan, pergumulan, dan lain sebagainya. Jadi, iman itu muncul bukan karena fine-fine saja, ekonomi oke, anak oke, keluarga oke, semuanya oke. Bukan. Tetapi dengan adanya pergumulan, tantangan, dan masalah, di situlah baru kita lihat bagaimana, benar nggak kita itu beriman. Payo nge kita erkiniteken man Dibata tah lang. E maka disinen kami, bas khotbah enda penekanen, berseru ras ngelukasken kerina perbebenndu man Dibata. Ya, adi nina kitab Ende-enden 76 ayat 2, ya, perban e me kutungtungken ukurku bandu, o Tuhan, nina. Enggo terbuang wari-wari la kupergunaken pe. E maka, perban e me kutungtungken ukurku bandu, o Tuhan, ras mekuah min atendu sasap aku sangku. Jadi, arah khotbah enda ibabai kita, erlebuh dingen nungtungken kerina perbebenta man Tuhan. Ya, erlebuh kita, ras tulkasken, tungtungken. Tentu anak muda tungtung dingen e bagi taduken. Taduken e biasana enda taduken daya, tempat ikan mancing nenek-nenek, kalau di kampung kan gitu, buatnya tambaknya. Tangan boleh masuk, ikan boleh masuk dari tangan, tetapi ikan nggak bisa keluar karena sudah ada jaring-jaringnya. E maka setiap dapat udang dimasukkan, dapat siput dimasukkan, ada ikan masukkan, semua. Selesai nanti mancing nenek ini, nenek Karo, nenek Biring, nini Iting, nini Tiga, nini Ribu, sudah mancing, dibukanya lah ini, baru dibuatnya semua. Tungtungkenna kerina, lanai lit sada pe ci, pe lanai lit babas. Tungtungkenna. Begitulah minggu ini Tuhan mau. Tungtungken kerina man Tuhan. Amin. Amin. E maka kataken kiri kanan. Erlebuh dingen tungtungken kerina perbebenndu man Dibata. Gelah mulih kita lanai lit perbebenndu. Biar saat Anda datang penuh dengan beban berat, saat Anda pulang penuh dengan berkat. Amin. Amin. Nih, datang dengan masalah, pulang dengan berkat. Amin. Tungtungken kerina perbeben, ula baba-baba. Bagi tigan kami Batu Karanga. Ih, ku juma kami ya babana, rabana, babana rantingna, nek kereta lembu ia. Bas kereta de lalap tama datas. Kai ertina? Mele kereta lembu, tamaken je. Jadi minggu ini juga Tuhan mau tungtungken kerina arwah ini. Amin. Amin, amin. Jadi senina ras turang, temata begiken pingko-pingko. Dengarkanlah permohonanku. Erlajar kita. Erlajar kita. Maka ikataken putus asa, e maka sada hal yang sangat berbahaya dalam kehidupan manusia. Sangat berbahaya. Seseorang yang putus asa merasa bahwa tidak ada lagi harapan, tidak ada lagi peluang untuk melepaskan diri dari kesusahan, penderitaan yang dia alami. Orang yang putus asa menghakimi dirinya, dan dia memprediksikan dirinya bahwa apa pun yang dia lakukan tidak akan menolong. Si la banci nampati. Kai pe si kubane labo banci nampati. Dan dia merasa tidak memiliki apa-apa yang bisa dia harapkan. Kepeken pemazmur pe bage i bas paksa si e, seperti orang yang putus asa menghadapi masalah, Berat membuatnya menjadi sepertinya dia sedang berada di ambang keputusasaan. Jadi, adi temata begikenlah pingko-pingkoku, erlajar kita, maka arah kita mindo penampat man Dibata arah toto, la sekedar seruan permintaan. Tapi jauh lebih penting adalah pengakuan iman kita. Maka Dibata megiken, anem gia jawapenna langa terita. Jawapenna tertunda. Jawapenna berbeda. Jawapenna 70 tahun nari. Ini dia. Ertina i je e mekap bahwa bagaimana kita tetap berseru. Allah mendengar. Anem gia jawapenna langa tersehi, sialoken kita. Janah minggu enda ngingetken kita. Paksa kita erlebuh, Dibata pe erlebuh man bandu ras man bangku. Tuhan juga berseru kepada Anda dan saya. Dibata erseru man banta untuk memanggil kita, untuk percaya kepada Dia, untuk membuka pintu hati kita. Sedah kita pe sitalangi pusuh peratenta. Enggo kumaafken ia teman ninta, me bage. Tapi langa mo terbeneken aku ninta. Kami pas, enda pas. Kamu pas, me bage. Enda. Artinya bagaimana Tuhan itu membuka pintu hati kita. Jadi relasi doa antara manusia dan Allah la terjadi pada saat yang kita mau, saat situasi terang atau kepastian. Justru seringkali hubungan itu berlangsung dalam situasi penantian, dalam situasi keheningan, dalam situasi bahkan kebingungan rohani. Janah Mazmur enda cerminken, iman tidak selalu tampil sebagai kemenangan, tetapi sebagai keberanian untuk tetap bertahan, sekalipun satu-satunya kekuatan yang tersisa adalah kemampuan untuk berseru kepada Tuhan. Enda me. I bas kita banci erlebuh mindo penampat e pe jadi sada gegeh, satu kekuatan. Sekalipun kita terpuruk, sekalipun kita belum keluar dari pergumulan, kita belum mendapatkan jawaban. Tetapi dijelaskan di sini bahwa kekuatan tersisa adalah kemampuan guna kita erlebuh man Dibata e jadi sada gegeh, satu kekuatan. E maka, i bas pelayanan, pernah kami melayani pastoral terminal akhir Binagi, me bage. Adi pastoral konseling istilah terminal akhir. Ya, enda antara hidup dan mati. Mau ungkap-ungkap, tapi sadar denga bage. E maka dokter ngataken, "E lanai bo ndekah e. Sabap ia HD, cuci darah." E maka piga-piga waktu si lewat, ilebuh me kami, sampati kami pendeta kai bage. Jadi kepeken dat kami berita, maka ia pe lit gegeh si deban pakena. La gegeh Kristus ngenca. Engkap ia erdahin bas pegawai negeri, ya, pegawai negeri enda. Bas struktural enda melala kepeken persaingan, enda megegeh kiniteken kita pe banci ikut arus. E maka banna me gegehna ndai. Alokenna lah keris, alokenna lah belati, alokenna lah pakai deba, lanai sieteh. Enggo layani, enggo tutungi, enggo kerina. Tapi lalap denga dungu. Lit denga kepeken, bagi kepeken kuasa kegelapen enda, cibuni ia. Tah teruh kiki e, tah teruh cuping e, tah bas idung e, lit dalan-dalan. E maka terakhir ngerana pengepkepna kerina. Me bage. Maka dahi kami minta tolong pendeta, nina. Lanai teh kami, reh kami. E maka dalam keadaan koma. E maka sebab Yesus pe pakekenna kami sarana, me bage dalam pelayanan. Baba kami kalah sarana kami, media, me bage. Uga gelah kerina kuasa ndai banci lepas, adi kin ia berkat, berkatlah ia ngadap Tuhan alu shalom. E maka ertoto kami. Pas jam besuk, jam 11 sampai jam 1, baba ndeharana kami masuk. Mis totoken kami, olesken kami, demi nama Yesus, segala kuasa yang sudah dia terima, melalui mulut, melalui pikiran, melalui tangan, si enggo panna kerina, Bapa. Demi nama Yesus, itulah kami segera anak enda bebas merdeka. Kune pe kam erlebuh man bana, alokenndu ia, Tuhan. Endam pingko-pingko kami, endam penderkuh kami nandangi Kam. Serko kami ras ndeharana. Maka rende kami, sampat kami, Tuhan, sampat. Sampat Bapa si anu enda, gelari kami ka gelarna. Sampat, Tuhan, ni. Tapi mela banci megang kita rende i bas ruang ICU. Sebab melala pasien je, terganggu ka kari dokterna, me bage. E maka kukusikken bas cupingna. Pak, ningku. Pas ka Ginting, ka Ginting, ningku. E maka, adi Dibata kari man cikep tanku, Tuhan, ningku ya. Sampat aku, Tuhan, ningku ya. Sebab aku percaya. Tubuh dia tidak bisa berdialog dengan kita, tapi iman percayanya tetap berdialog dengan Tuhan melalui Roh Kudus. E maka ku cupingna kukataken, "Sampat aku, Tuhan, alemi aku, Tuhan." Nindu, Pak Ginting, nindu. Bage toto kami. Ya, puji Tuhan. Pagina berkat Ia. Ate kami ngatakenca bahwa bagaimana kita berseru sebab anak istri sudah siap. Anak dan istri sudah siap daripada dia menderita berapa lama dalam ICU. Ate kami ngatakenca Dibata pe tehna i bas pendampingan terminal akhir ndai. Kalau kita perjuangkan, "Tuhan, hidupkan dia, Tuhan, sembuhkan dia, Tuhan," begini. Sementara dokter mengatakan tidak mungkin lagi cuci darah, tidak mungkin lagi HDD. Semuanya, istilahnya, jantungna lanai bo mecilik. Kune pe kari terjadi, akan terjadi seperti enda dikatakan para medis, memang mesti Dibata labo si metahan. Ate kami ngatakenca itulah seruan doa. Pingko-pingko kita man Dibata, Tuhan akan mendengar. Jadi, kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Jadi, i bas kegeluhen enda, melala kalak Kristen, kam ras aku, tentu lit kita enda lit i bas perbeben. Ya, dalam doa yang sangat berat, mungkin tertandakan penyakit. Pinakit la kin ngadi-ngadi, adi kalak raron ku juma, lampas dung, 1 hektar pe juma e belangna, tapi adi lit kita cukup nterem raron, pedas nge dung. Bancilah seh 2 wari pe enggo dung kira-kira jumata ndai, enggo pesai kerina. Enda perbeben e renda, raron erpakeken. Enggo ka lit pinakit diabet, enggo ka tambah 1 bulan, 1 tahun, muncul ka pinakit hipertensi. Tambah ka, enggo ka 1 tahun, tambah ka kolesterol. Muncul ka 2 tahun nari, muncul ka kekurangan ataupun gangguan kreatinin. La ka perit reh e. E maka ning kami kin bas kesaksian geluh kami, silakan datang saja. Yang penting aku jaga, jaga mulut. Ya, tidak semua makanan kukonsumsi, tapi aku juga menjaga kesehatanku. Saya yakin dan percaya penyakit ini juga akan sembuh. Ini adalah pengujian. Bagaimana kita bertahan? I bas bage lalana pinakit ndai dagingku laku, kulang kuindah Kam empuna, Tuhan. Agigen. Ula ka sipangani, itabe kele. Pagi puasa sekali dalam. Reh beratna. Ya kan? Jadi kita juga harus sadar. Dalam pengalaman hidup itu, sekalipun banyak pergumulan, andalkan Tuhan, kuatkan aku, mampukan aku supaya aku bertahan, berjuang melawan penyakit. Tek aku pinakit e pe nggirgir, gigiang ia nadingken kam. Ya, gigiang ia, giang ia nadingken kam sabap tehna. Jemaat GBKP Kebayoran Lama, lansia megegeh bas kiniteken. Tidak mau penyakit datang mendadak kita. La cocok pas lansia laus. Aku pe laus nina ka diabet, aku pe laus nina kolesterol, aku pe laus nina hipertensi, aku pe laus nina fungsi kreatinin, kerina enggo sehat. Karena apa? Bertahan dalam iman. Bertahan dalam pengharapan. Badan boleh sakit, tapi pikiran iman jangan sakit. Amin. Amin. Enda daging sehat, pikiran pe enggo sakit. Kiniteken pe enggo mbeot. Kuja nari kap. Jadi senina ras turang kekelengen Tuhan. E maka kuga ka masalah ekonomi. Adi nina kin gundari, ekonomi gundari sedang tidak baik-baik saja. Payo nge tah payo? Payo. Memang kami merasakan kami nge pandita enda, payo. Sedang tidak baik-baik saja. Pegawai pe la terkait, enggo kap PHK. La PHK, iwan gelah gua PHK kita. Gelah kita ndarat bas pendeta, bage gundari. Itulah, bertahan kita atau menyerah. Ini yang dibutuhkan adalah seruan kepada Tuhan. Dan juga konflik keluarga si la ngadi-ngadi. Terus berlanjut. Man kailah kita lalap si tegangen leher ras seninanta, ras edanta, ras gurunta, ras simetuanta, ras angkat geluhta. Mate. Labo kai pe si baba. Tanah tiga lambar ndai pe tadi negerina. Kai kami kita konflik? Bage maksud kami supaya mindset kita ini, cara berpikir kita ini kita ubah. Hidup yang sebentar ini harus kita isi secara kualitas. Setelah kam ras aku ernanam geluh si keti si enda. Bukan lamanya hidup, tapi bagaimana kita mengisi kehidupan itu bermanfaat, ernanam kita man kalak si deban. Jadi kekelengen Tuhan, jadi toto pengarapen. Doa dan pengharapan ini besken celana panjang, ya, berjalan beriringan. Lo banci toto lalap lebe, la lit pengarapen, lo tuhe. Pengarapen ka lalap lebe, toto lo lit, lo banci. Jadi berjalan bersama. Doa dan pengharapan harus berjalan bersama, beriringan. E maka, tuhu-tuhu bahwa kecepatan waktu yang kita inginkan, tetapi Tuhan yang memastikan. Dan waktu Tuhan itu tidak pernah meleset. Di sisi lain, Dibata pe erpengarapen. Segelah Tuhan pe megiken, tetapi kita pe megiken sora Tuhan erlebuh man banta. Kita membuka diri untuk mendengar saat Tuhan berbicara, mengetuk pintu hati kita melalui firman, melalui teguran, melalui situasi yang sulit. Jadi setiap pergumulan itu, mari kita bertanya pada Tuhan, "Apa maumu, Tuhan? Kai atendu kulakoken?" Segelah perbeben e, segelah masalah e, la erbahanca aku nadingken Kam, tapi tetap Kam kujemak, tetap Kam jadi pengarapenku. E maka sampati aku, bere aku gegeh, Tuhan. Bere aku kengasupen, berikan aku hikmat untuk boleh bertahan menghadapi apapun yang terjadi. Karena aku tahu hidupku adalah karena Tuhan. Tek aku adi bagelah penderkuhndu, pingko-pingkondu, tek aku Dibata pengasup kita. Allah memampukan kita untuk menghadapi situasi yang bagaimanapun. Jadi, Minggu Exaudi enda jadi momen reflektif ngajarken kita bahwa diamnya langit, panjangnya waktu, dalam ketegangan antara naiknya doa dan datangnya jawaban, Tuhan bekerja. Iman Bapak, Ibu, dan saya bertumbuh. Amin. Amin. Tuhan bekerja. Iman ras imanku bertumbuh di dalam Tuhan. E maka sebagai penutup, ya, lit sada kesaksin, enda kesaksin Pustaka Si Badia. Jadi, nina bahwa kisah hidup sekalak Bapak William Tyndale perdateken keteladanan nyata. Uga kin iman sejati tetap berseru. Ya, bagaimana iman sejati tetap berseru? Bahkan di tengah keheningan ras bahaya. Jadi Bapak William Tyndale enda, ia sekalak sarjana Alkitab si kin menerjemahkan kitab suci ku bas bahasa Inggris. Ya, janah diakses kerina masyarakat yang memiliki keterbatasan dan hidup dalam bayang-bayang penganiayaan. E maka doa sederhananya namun berani agar setiap orang, bahkan petani sekalipun, banci memahami kerna kebenaran Kata Dibata. Tapi megogo kate, tapi dia tinggal, umurna 42 tahun ngenca. 42 tahun ngenca. Maka ia ihianati, ia ipenjara, dungna ia dibakar hidup-hidup. Saat 42 tahun. Tapi, i bas masa penantian totona, agar setiap orang bahkan dapat menantikan firman Tuhan, e maka lit kalimat terakhirna ertoto nina, gendek ertoto enda, "Ya Tuhan, bukalah mata Raja Inggris." Ya, "Ya Tuhan, bukalah mata Raja Inggris." Sebab sebuah doa si kin la langsung ijabap i bas paksa si enda. Namun bertahun-tahun kenca ia mate, kenca ia wafat, maka toto e terjawab. Dungna Alkitab bahasa Inggris banci isebarkan secara luas. Jadi peristiwa tersebut jadi cikal bakal guna menerjemahkan Alkitab janah banci sioge secara bebas. Jadi faktana 90% isi Alkitab versi King James, ya, dan 74% ini berasal dari terjemahan Bapak William Tyndale. Tidak saat itu terjawab, tapi berapa puluh tahun kemudian baru terjawab. Jadi kekelengen Tuhan, tentu kisah Gindale enda menegaskan bahwa iman sejati tidak selalu diiringi jawaban yang instan, segera, ya bage, tetapi tetap bertahan dalam keheningan dan keyakinan bahwa Tuhan bekerja. Maka Dibata erdahin anen gia i bas balik tirai sejarah. Dia bekerja dari balik tirai sejarah. Tindale ngajarken kita bahwa seruan dari hati yang setia tidak pernah, ya, tidak pernah sia-sia i bas adep-adepen Tuhan. E maka, minggu enda tetaplah ertoto man Dibata, tetaplah berseru kepada Tuhan. Seruan itu bukanlah sekedar sesuatu dilakukan, tetapi sesuatu untuk menyelamatkan hidup kita. Toto itu juga untuk menyelamatkan hidup kita. Maka tetaplah berseru kepada Tuhan. Amin. Amin. Mari kita katakan, tetaplah berseru kepada Tuhan. Tetap berseru. Jadi kai pe keriahenndu, kai pe perbebenndu, kai pe pingko-pingkondu, kai pe sura-surandu, erseru kita man Dibata. Segelah bage Dibata pe mereken si mehulina i bas kegeluhenta. Dibata masu-masu kita. Amin. Amin. Kita ngataken bujur kami man bandu, Bapa. KataNdu enggo seh man kami, pasu-pasu ituahi Kam. Segelah kata enda jadi gegeh, jadi pasu-pasu. Maka kepeken i bas kami erlebuh man bandu. Labo ertina maka ijabap Kam sue ras sura-sura kami, tapi ijabap Kam sue ras waktu, Tuhan. Bereken Kam man kami kinikelenggengen, bereken Kam man kami kesetian, sabap i je Kam memproses kami, erbahanca tetap kiniteken kami nandangi Kam. La ate kami nadingken Kam, Tuhan, sebab Kam kap ulu jababen, ulu gegeh, ulu pasu-pasu. I bas kami ngalaken erbage-bage situasi, pengasup Kam kami jadi anak-anak si tetap megiken sorandu erlebuh man kami. Janah ibuka kami pusuh kami, ibuka kami waktu kami, ibuka kami diri kami, segelah Kam pe banci nuriken sura-surandu man kami, janah kami pe nuriken kai si akap kami perlu, janah alu bage Kam pe mereken si mehulina i bas geluh kami. Endam toto pingko-pingko kami, aloken kami, Bapa, i bas gelar Yesus Tuhan, reh kami erpengendes. Haleluya. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, e maka radu ras kita kerina tedis. Mari dage siakuken kinitekenta. Radu kerina kalak Kristen i bas paksa doni enda, mari dage siakuken alu jelas ras tegas. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi erna Kesah Si Badia, tubuh i beru si nguda-nguda nari, si sokor Ia man pergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentah Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kanan Dibata, Bapa si la sibar kuasana, jenari reh Ia kari. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, geluh si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Seh me paksana kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Janah Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, nina Roma 12 ayat 1. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukun. Tupung kita nehken persembahenta, mari sipuji Tuhan. Kitab Ende-enden 420, menaken ayat 1, ibabai song leader ras pemusik. Dibata Bapa Kiniraja Surga, Bapa si tetap erkeleng ate nandangi kami anak-anakNdu, selaku kami tinepan. Meriah kal ukur kami, erdandanken Kam tetap hadir i bas kebaktin Minggu Exodi enda, janah seh me enda kami bengket i bas pertoton syafaat kami. Ngataken bujur kami, Tuhan, sabap kegeluhen kami ipasu-pasu Tuhan. Janah arah pasu-pasuNdu e enggo ka ndai radu ras kami nehken persembahen pengataken bujur kami nandangi Tuhan. Mindo kami aloken Kam, pasu-pasuNdu persembahen enda jadi persembahen si merim, si ngena iakap Kam, janah banci ipakeken guna pebelangken Kinirajan Surga. Totoken kami pe kerna pendahin kami, kesehatan, usaha, ras pencarin kami. Mari pasu-pasu Tuhan, segelah pasu-pasuNdu pe tetap simpar ialoken kami, janah ajari kami, segelah kami pe tetap ngelebihken Tuhan i bas kerina kegeluhen kami. Bujur Bapa, bujur Tuhan, ertoto pe kami nandangi kerina dahin pelayanan si ate kami ilakoken kami sada minggu enda. Secara khusus, i ja Bapa menaken berngi enda, ilakoken kami Pekan Doa Sedoni i belang-belang GBKP enda, Bapa. I ja selama pitu berngi, Bapa. Dua berngi awal ras akhir ilakoken kami tatap muka i bas gereja. Mari Tuhan, pasu-pasuNdu kami kerina, segelah kami pe banci radu ras ikut muat bagi arah Pekan Doa enda. Janah mulai wari Senin seh wari Jumat ilakoken secara Zoom meeting, tentu enda pe la lit alasen man kami, la kami ikut. E maka mari Tuhan, pedoh Kam kerina alang abang, segelah kami pe ergiah-giah kerina banci ikut muat bagi arah Pekan Doa ilakoken i tengah-tengah gerejaNdu. Man kerina serayanNdu, baik pertua, pendeta, ras diaken, si ngelai pasu-pasu Tuhan. Segelah banci pakeken Kam sebagai anakNdu, serayanNdu guna nehken Kata Dibata i bas Pekan Doa enda. Sinyal si pake pe pasu-pasu Tuhan, pedoh Kam i bas kerina gangguan. Segelah sinyal enda pe menopang mendukung i bas kami ngikuti Pekan Doa arah Zoom meeting. Bapa, ertoto kami, Bapa. I ja Tuhan, kerna paksa enda ilakoken pembinaan man pengurus Mamre sektor i tengah runggun kami GBKP Kebayoran Lama. Bapa, mari pasu-pasu Kam, arah pembinaan ras pembekalan enda pe tole ipegegehi, itambahi pengangkan pengertin pengurus Mamre kami, uga Mamre kami banci ngelai i tengah-tengah gereja Tuhan. Temani Kam ia, baik pe kari mulih ku kuta kami enda alu mejuah-juah, la kurang kai pe. Bapa, bage pe i bas tanggal 14 Juni ilakoken PA gabungan kategorial Mamre, Moria ras Permata. Mari Tuhan pasu-pasu, segelah rencana PA kategorial gabungan antara Mamre, Moria ras Permata banci erdalan alu mehuli, janah kemahenNdu pandita kami, Pendeta Agus pe banci ipakeken Kam sebagai narasumber guna pegegehi, bage pe guna mereken pengertin kerna tema si seh i bas PA enda. Kam si masu-masu teluna kategorial enda, segelah kami pe kerina kategorial ergiah-giah ikut muat bagi. Bapa, ertoto pe kami, Bapa. I ja paksa enda kekelengen kami piga-piga waktu si lewat irawat i rumah sakit, e mekap senina turang kami, orang tua kami Nande Silvia Sebayang. Bage pe Christian Tarigan tah pe Naras, diaken Gloria Silalahi. Bage pe anak kami, Cana Ama Fisel Rubangun, e mekap anak Christian Aditama Bangun. Piga-piga waktu si lewat irawat i rumah sakit. Arah penampat penjujuri Tuhan, tim dokter paramedis enggo mereken tambar, janah kekelengen kami enda teluna enggo banci mulih ku rumah. I bas proses pemulihan pe tetap endesken kami ku bas keleng ateNdu, pasu-pasuNdu, Bapa. Segelah kerina kekelengen kami enda pe ras sehatna, sampati kami. Bage pe ibabaken kami Bapa Silvia Sebayang. I ja paksa enda irawat i Rumah Sakit Primaya Tangerang, lit i bas ruangan ICU. Mari Bapa, lansia kami, orang tua kami enda, radu ras itotoken kami, Kam hadir. Tuhan datang melawat, yang memberkati kerina tambar, pangan, inemen, rikut pe ras kerina alat-alat si pakeken tim dokter ras paramedis. Segelah kuasa Tuhan erdaging, janah tetap mereken Kam pengarapen, kiniteken man orang tua kami enda. Segelah ia pe tetap tek dingen kuasaNdu erdaging, janah orang tua kami enda pe banci sehat. Bage pe keluarga si mendampingi petetap Kam kinitekenna. Keluarga pe banci bereken Kam gegeh, kesehatan, ras pengarapen si teguh, janah tek kami, i bas kami erlebuh mindo penampat man baNdu. Tek kami Dibata megiken pingko-pingko kami. Bage pe kekelengen kami nande Mika Sebayang, si paksana pe irawat i Rumah Sakit Sudirman. Kekelengen kami nande Linda Sembiring, paksa enda irawat i Rumah Sakit RSUD Kebayoran Lama. Duana Moria kami enda radu ras itotoken kami. Tuhan, sampati Kam. Kam si erkuasa guna masu-masu kerina tambar pangan inemen, ras kerina tindakan tim dokter. Janah tek kami kuasaNdu e ngangkatken pinakit i bas kekelengen kami nande Mika, bage pe nande Linda. Janah kekelengen kami Moria kami enda duana pe banci reh sehatna. Bapa, totoken kami kekelengen kami si rawat i rumah, e me kap nande Tawan Rahmana, rehna Darmawati Nurul Sinulingga, Kendrick Evander Sitepu, nande Marina Ginting, nande Rebo Karo-Karo, Yogi Okta Fernando Meliala, nande Kiki Kembar, pituna senina turang kami enda, radu ras itotoken kami. Tuhan, idahndu, kuga pinakit, kuga keadaan senina turang kami enda. Kam hadir, Bapa, Kam si petetap kinitekenna, segelah ia pe tetap erpengarapen nandangi Dibata. Anen gia paksa enda daging kulana ote, tapi kinitekenna tetap erlempu, kinitekenna tetap nggeluh i bas Tuhan. Ula tadingken Kam ia, tetap jemakNdu ia, Bapa, kuasaNdu erdahin, pasu-pasuNdu kerina keluarga si ngadep-ngadep. Segelah keluarga pe tetap tambahi Kam kesabaren, banci mereken pendampingen man pituna kekelengen kami enda, endesken kami senina turang kami enda ku bas keleng ateNdu. Bapa, bage pe kenca dung kari kebaktin enda, maka runggun gereja ngelakoken rapat majelis i bas bulan enda. Mari Tuhan, pakeken Kam kerina serayanNdu pertua diaken kami, rikut pe badan pekerja majelis runggun Kebayoran Lama. Segelah kerina banci hadir rikut pe ras pendeta runggun, pendeta pendamping, radu ras ercakap kerna dahin pelayanan si ate kami ilakoken kami bage pe evaluasi kai si enggo ilakoken. Segelah arah rapat runggun enda pe banci cakapken kerina dahin pelayanan i tengah-tengah gereja. Pasu-pasuNdu, pakeken Kam badan pekerja majelis runggun. Bapa, bage pe ertoto kami. Piga-piga anakNdu si enggo nehken pengataken bujurna, baik keluarga kekelengen kami Nande Risma, keluarga kekelengen kami Nande Veronica Tarigan, keluarga Pertua Arta Bang, keluarga diaken Nande Cecil Sembiring. Empatna keluarga kekelengen kami enda radu ras itotoken kami. Kerina i bas keriahen, erdandanken Dibata si nampati si masu-masu, ertambah usia anak i tengah jabu. Pasu-pasuNdu, gelah arah enda pe banci nampati pelayanan i tengah gereja Tuhan. Pasu-pasuNdu keluargana, pasu-pasuNdu usaha pendahinna, pasu-pasuNdu kesehatenna, malem atena nggeluh, erdandanken kuasa keleng ateNdu. Ngataken bujur kami Bapa, lit 18 anggota perpulungenndu enggo itambahken Tuhan 1 tahun usiana. Bage pe lit telu keluarga enggo itambahken Tuhan usia perjabunna. Pasu-pasuNdu baik usia perjabun, bage pe pertambah usia man 10 kalak, 18 kalak kekelengen kami. Tambah keriahenna, tambah kemalemen atena, segelah jabuna pe banci jabu si kemalangen man Tuhan. Ia pe banci naksiken kerna keleng ate Tuhan, seh paksa enda labo pernah nadingken ia. Jadi keriahen keluarga enda, keriahen pribadi-pribadi perpulungen kami enda, jadi keriahen kami ras kerina ngawan perpulungenndu. Bujur Bapa, bujur Tuhan. Ertoto pe kami kerna pemimpin bangsa negara kami. Mari Bapa, pasu-pasu, segelah pemimpin kami enda pe banci mabai perdalanen bangsa negara kami, guna si teruli pakeken Kam kerina pemerintahen kami. Bage pe kami kerina ngawan-ngawan perpulungenndu, tentu erbage situasi kami, erbage keriahen kami, erbage perbeben kami, erbage tantangen kami. Mari sampati Kam kami, janah Kam ngenca ingan kami erlebuh. Maka tuhu-tuhu erlebuh kami man baNdu, begiken pingko-pingko kami. Begiken sora kami, begiken toto kami, janah tek kami, Bapa, waktu Tuhan, e me kap si mehuli enda iberekenNdu man kami, bereken kami kinigemgem, segelah i bas ngalaken erbage situasi enda tetap kiniteken kami, la tadingken kami Kam, Tuhan. Tetap Kam kap ulu gegeh, ulu pasu-pasu, ulu serpang pulah i bas kerina situasi nari. Bapa, ndai taruhken Kam kami mejuah-juah. Kentisik sirang mulih kami, taruhken Kam kami mejuah-juah. Janah jumpa ras keluarga dem i bas keriahen. Kerina kami si enggo ngelai Kam, baik pertua kami, si mabai kami liturgi, si naruh, koordinator, kolektan, si nerima kolekte, bage pe Bapa si pengantar khotbah, penyambut perpulungen, sound leader, pemusik, multimedia, petugas live streaming, bage pe si enggo ngisi puji-puji, bage pe guru sekolah minggu kami. Arah pelayanen kami, ate kami, Kam tetap ipermuliaken kami. Endam kami, Bapa. Isadari kami melala kekurangen kami. Tetap pasu-pasundu kami, segelah kami pe banci memperbaiki diri kami semakin baik, semakin lebih-lebih baik lagi i bas kami ngelai Tuhan. Bujur Bapa, adi kentisik nari tadingken kami rumahndu mulih kami, damai sejahtera Tuhan tetap nemani ngarak-ngarak geluh kami. Enda toto kami, alemindu kami, dengkerken kami, i bas Yesus Tuhan, reh kami ertoto ras erpengendes man bandu. Haleluya. Amen. Senina ras turang, kekelengen Tuhan, mari dage sidungi kebaktin Minggu Exaudi enda radu ras kita kerina tedis, bengket kita ku bas tekad. Perpadangen man Dibata secara responsoria. Dibata labo pernah nadingken kam sisada i doni enda. Nggit nge kam ncikep padan Dibata dingen makekenca jadi gegehndu i bas kegeluhenndu? Amin. Sipeteguhi dage perpadanenta man Dibata, rende kita 44 ayat 1 ras 2. Ibabai song leader ras pemusik. Bagi si niajarken Tuhan Yesus, radu ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia. Kami kinirajanNdu, seh peratenNdu i bas doni bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi kami salah kalak mpak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami si jahat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Senina ras turang, bengketlah ku bas kegeluhenndu si tep-tep wari. Tetapkenlah ukurndu, ndalanken pedah Dibata si enggo ibegiken. E maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Terpuji gelar Tuhan, ibadahta si peduaken enggo erdalan alu mehuli, ngataken bujur kita man Tuhan melalui saat teduh, saat teduh ibenaken. Amin.